Hopola mohlala wa rona wa mokgwa wa ho bala. Dikarolo tse tharo tsa ho bala di hokahane. Moelelo ha re o fumane fela mantsweng a leqepheng lena, empa le ditshebedisanong tsa rona tsa mantswe. Ke ka hona ho re reng re a aha kapa re etsa moelelo. Kutlwisiso e ka nka mokgwa wa puisano e tswellang pele dihlohong tsa rona mabapi le seo temana e se bolelang. Babadi ba nang le tsebo ba etsa sena ka tlwaelo le ka potlako. Empa babadi ba senang phihlello ba hloka ho rutwa mokgwa wa ho etsa jwalo. Titjhere e hlwahlwa e ruta bana ba yona ka mokgwa oo o hlakileng. Hape ka mokgwa wa ho etsa moelelo ho tswa ho sengolwa. A sebedise mohlala wa phokotso ya boikarabello e etsahalang butle-butle. Gradual release. Modulong ona le tla ithuta ka dintlha tse 4 tsa ho ruta bana kutlwisiso. Le tla ithuta ho ruta ka mokgwa o hlakileng maano a tshehetsang le a hodisang kutlwisiso ya bana. Le tla ithuta ho sebedisa dipotso tse thusang bana ho nahana ka moelelo wa seo ba se balang. Hape le tla ithuta ka sebopeho sa mongolo le ka moo sena se thusang mmadi ho utlwisisa sengolo. Ebe le lekola kutlwisiso ka ho botsa dipotso tse tebileng le tse ding fela. Mme o sebedise diphetho tsa tlhahlobo ena ho fana ka tsebo ya ho ruta nakong e nngwe e tlang. Mme ke eng se o se etsang? Mona ke batla ho bontsha maano a ho bala ka kutlwisiso. Jo dintle ha kakang. Ke ne ke wa ruta hane re bala kaofela, re bala ka kopanelo. Ebe ke wa ntshetsa pele la re bala ka dihlopha. Ke ruta bana ho ba dule ba tseba ebile re ikwetlisetsa ona. Jwale a ko njwetse hore na o dikadikana jwang le ho akaretsa mehopolo e meholo. Ho akaretsa. Maoba mo ke ne ke ba ruta ho akaretsa. Re akaretsa lesakana la bophelo ba senqanqane. Ke ile ka sebedisa setshwantsho kapo mapa re thusa bana hore re ka akaretsa ntlha tse bohlokwa jwang. Jwale wa tseba ke batle ke ba le pherekano ha ke tla ntlheng ya ho etsa dikgakano le ho akanya ho ipapisitse le bopaki. Mona ngwana ha hloko ho bala pale pele a ka o fa karabo. O sebedisa tsebo eo a naneng yona. Mohlala, o ka mo jwetsa hore sehloho sa pale ke eng. A ba sentse a o fa dikarabo ho ya ka seo yena a se tsebang. Empa mona ngwana o sebedisa dintlha tse ka hare ho pale ho tshehetsa karabo ya hae. Hobaneng ha o nana hobaneng Metsweni a ne a halefile? Le utlwile o mo a mantsi? Le utlwile? O itse se ka nka dipanana tseo. Hobaneng a ne a halefile Metsweni? Ha o halefile o thabile? No, teacher, o kwatile. Bontshe ka mahlo ha o kwatile. Hobaneng Metsweni a ne a kwatile? Inahane. Hobane o nka dipanana. Hobane o nka dipanana ke o phamise letsoho Pule le Umphile. Pule bua he ngwanaka. O nka dipanana o inkela boyena ke o batla ebetsa haya ke ha go utlweng he go etsala. Mem, ka nako ya ho bala ka kopanelo, re ile ra shebana le resepe ya ho etsa bohobe ka botoro ya matokomane le banana. Moo teng re ne re shebile haholo disebediswa tse re di sebedisang ha re etsa resepe ena nang le ditaelo tse e leng hore re fana ka tsona nakong ya ho etsa resepe ena nang. Jwale bekeng ena e tlang re tla be re etsa ho ngola ka kopanelo, re etsa resepe e ntjha hape moo teng re tla be re shebane le ho etsa bohobe, kase le tamati. Ekaba re ka botsa eng? Hobane ho sontse ho hlahisitswe mona hore senqanqane se behela mahe ho kae. Ebe re ka botsa potso. Mohlolomong ho bolemo hore re botse potso e ka reng eo, senqanqane se behela mahe ho kae. Re ke ngole.
ena e ka ba e bonolo e re ka ba botsang yona. Mahe ho kae? Ebe potso e nngwe hape e ka phepetsang mohopolo wa bona e ka ba efeng? Mohlolomong re ka ba botsa hore ebe ba nahana eng ha se nqanqana se lahla matshwafo. Ke potso e ntle eo ke a e rata.